Asem. Halo guys, kembali lagi di channel My Assistant. Di sini saya nggak akan ngasih kalian tutorial cara merawat atau memelihara rumah. Tapi di sini saya akan ngasih tahu cara membuat minuman herbal. Buat kalian yang lagi badannya nggak enak atau sakit atau flu, bisa langsung tonton videonya. Jahe, jeruk, madu, dan serai. Kita kupas dulu jahenya biar bersih. Kita kupas 2 siung jahe. Kita bersihkan juga serainya, jangan lupa. Kira-kira segini ya. Potong jeruk nipis jadi 2 bagian. Untuk pertama kita potong jahenya itu kecil-kecil ya. Di sini ada 2 opsi, kalian bisa digeprek atau dibakar. Tapi kalau saya better dipotong, karena kalau digeprek itu nanti akan minuman kalian itu akan kayak kotor gitu. Kalau dipanggang itu kelamaan ya guys, ribet. Jadi mending dipotong kecil-kecil aja. Selanjutnya kita potong serai. Kita potong kecil-kecil aja sesuai selera. Selanjutnya kita campurkan seluruh bahan yang tadi kita potong. Ada jahe, serai, kita campurkan madu, dan yang terakhir kita tambahkan jeruk nipis. Kalau kalian nggak suka asam, dikit aja ya. Untuk yang terakhir kita tambahkan air panas. Kita akan aduk-aduk. Diamkan kurang lebih 5 menit sampai airnya agak hangat, lalu kita minum. Nah, udah hangat, kita bisa langsung coba minum ya guys. Asam. Namanya jadi jamu ya guys. Kalau kalian mau minum enak, kalian bisa minum Starbucks atau kopi kenangan ya. Aneh. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Jangan lupa like, komen, sama subscribe ya guys.